اشلدوغ ما شونن بودكاستيه. نوچیت امو حلخنش خنگشویل زیلم خوینر کریتر Белградын кошта кыдыры хошт эрзнашдыр, нохчи миллиардерын Бажаев Мусан кантлацыр, кыдыров Рамзан хиджабш дуал болчан қиырмштисыр. Цунах идуаччық дүйцір душун ас эрсну казбек хорк ирна архуич маршу радион хусла ей точ подкастия. Нагасын шу өрсечуа Белоруссия, Украинан даляч дознашди адаца, хуати лайк. Я злотха канали, цугуди дутха болхан, тгаинц келнаш. Birliğine vinç noçit emoy büren schilch Khangashvili zelimgın düzelş nemso aydaş hamsa bina izvern vel dawalats na bahtaya khan tuan ol klasika Vadim Khitsarglats. Khangashvili khisin zuchu tsiativ reis khan bina tsunaglats mashu radiog. Tsubagra klasika und ya qelyuch khina dündüch khilla Khitsarglats. Tsultia advokachi khilterlusdatsialir. Qielsatsan binchul datsar haqir hins örseçün agent khitsishushe amtsul haltsulshen tuachchen doqtolda chuadaq dizer duella. Khitsarglats tuk sammu huma khaytendats. I khitsar nistel rodagoit singatam khilchnachen khiter Germanin aidel khosh bie bash dotsi. Da yedir yisin zutchu. Mangel bit halgardina tutmaq khitsir malgbuzech pachalqsha örseçünu. Örseçua Белоруссия колония шкала туашвар елгитстаг. Үшхитер малбузежна бахтяшка хылч бырх örseçuen вахыр хочунс. Хитерн гушка örseçuen мершберна оппозиционер Карамурза Владимир Жимаверк, Яшин Илья, Пивоваров Андрей, Останин Вадим, Фадеева Ксения, Чынышова Лилия, Бауншлерху Орлов Олег, Машу радион висиджи журналист Курмашова Алсу, Гиршакович Эван Ишдука Кибеш. Дагдуайт ичкери машвоняк исам латин гюжи вахарху ночи кома ол Khangashvili зелем терроризман бехкевин өрсичуену лихмашквеллир. Шавинч гюжи чуамы ситтаз уйер вертенчултия шизер елгы толшыра Германия тхок елуягнерсу. Шизер елгы толшыра мангал бетқай қолождина Берлинер штиргартен олчпаркя герстуян вириз. Духаняли летери винерг, харский яшлил шхил өрсичур красика Вадим Морис. Журналист тылым хождицера истаг өрсичуен ФСБ цуястхалир. Отсюкан Белградын квашта полицину тылым ждавашбу, валуйк ягали юк ешмайдна ночичур хилтерлуч эскерхуай тобну, хавай геш деч, хилгаш деш видео яжин чултия. Кыдыры хуайлилар натмаш бир зе блогерш. Цердицра эскерхуай салти бақшти ялят. Тғыр хилларг Белграде духардас тиажбет нашкаялла. Тылмыш болурда едир волуйски галигони администрациян күйгіл хочу Дыбов Алексейс. Цүндешнаш ишт оскейпарум қыцақылет сац бармышты яцна. Хакмо билгылца дәқір ху бармыш бу бүйцуш. Записки ветерана телеграм-канал Лилоч Белградын вахыр хочу Каргопольцев Алексей ночичун күйгіл левелла махкар бахыр хош проблем шлистел. Цуда едина волуйски агяжды аттару собыр қачинаял. Тяу блогеру хамбир бехке беш тазыр деш теман халгач позицияш қаусинаял. Тем корреспондент Олч Романов Владимир Дицер Белградын Харьковын куашты дознашты ночичу эскірғай бациял. Кыдырыхуай тиктокерш бу боғырцу салчт ияляч бол. Тяуша элчун қинт ербейхерцу камерн халқаш едешна шхарц деш. Ночичур айдыл хуш комментарий няц мыхкар эскірхуаю аболш нисельш скандалых ляц. Ахмат спецназан Белградын куаштар бахархуай Украин хуан диверсанты телетер алшба буферен зон қуалы хаусин бар стуақ эхк. Теман телеграм-каналш халдөөш эскірхуашт әйтөөжіне яздур кыдыры хуш қолық пхеолық эшелонж дали яцын боғыш. Запад Ахмат батальон всегда махажур Украинят эмш беч қастен лерин алшу қочеш батальонан темлуан әтту хелер Белградын куаш чубаха мелкезек теман самашиялық я. Нохчу гювельч бизнес хочун Бажаев Мусанкант, Бажаев Тимур, Шинбаттан ляцнвитин полис хочун телтерн. Инцидентный селер Москва Лужники стадион Улла. Тылман версис гони язинч стадион Кертвах вертнир Бажаев. Цухайнатига даюч Агутин Леониден концерт хилир. Шадия Савалич олигархан кант ниц хочун телетта.
إخلا يورلاقي بيلاتوش موسكوا تشوعشول قميص لنديغن حكم بولكونيك مخونين ألكسندر زوار غير شيازدرز شارع ميتينج يقول بلش دعس لأخكر تنجو بلاخل ورخل ويارجينا كاميرش دايازين فيديو تسوتي عجيمستك يعطي هم طوغ بوليس خوشن تسوتي عجوعشول قميص لن قيج بالخوش دعتق ويس بجايف تيمور بيخشيت اتسالوز تسوچ اغدو ستاديون تياچ خيست يايولش لاستچ ريستوران تمو وغلور ورشايل بوليس خوش قات نيشا تغشين جوا بلوچ متن ويست بوت موات ليبيش شين تلتيريوشيل سو حير ويلوات سولرت ادمدو سو بوليس خوچن تلترواتس الچ بجايم ديشنش دالين بازا تليجرام каналу редакция اتو بيلر чуажулкы министрлин базир хамаш текач Цуди аязду, трейцашу дол бажая, ниек полицин прибашоузла и цутка уючхилер, мышеч яхкакарна, Москва ниек билгун шугорна. Дюхаллер протокол ватинир, шезер трейцалохшер гизгмаши ботта. Тихарник то бецбет цайточва. Полис хоштасталаш хилли шикиралх. Черногорин معدن компании كورش ديريكتورن حيخم شوال بيلغاويقين بجايف تيمور. Цунде долайолч версиплайтин компанин фирмюиз. شيزر تيصالو شرا بجاي موسان حلباخم فوربس جورنالن زيش $4 مليون شكابو. شيك انتن دو على ايدنج بيعكزو مغول خلاص دوش دا سيلر تلم يغير دقاوات شايل. سكنت بيحكي ولا اتسان همان يقع ولا سو جواب لردو. امواتع تاقها الى البيزنس خوشو. بجاي غير ديوزل غلات سار بيزنس مو يولينا دنيا نيغر سانكتياش توانش حيلشكا تسير بلغة نوشيشوان عيدلغ اشجينا على ترغديشي شوشو تخسايتيا شولا بوت بو ارسيشوا بوصلبنيا دينن دوغر غلات قيس مش نبيلغ نوشيشوان كوغل خوشوا كدر ورمزان حجابش دوال بش اسلامن مواسخ بو ايلر شيو عشق حجاب دعياق ايلش هل كبير بو شايل قيرم شتوش تيب دين ليلو دوقا حيشي بوغويك ليرم تسارك سلم دلا تسارنودا بوليتسي بيلغوي عامو بيز وي بال بات تسار ليلوش دوغرز وي حقلوشتو وي تسار ليلو دوغر إلير كديروز حجاب مليلي بوغش بيش بوصل دين مواسطخي بو دايدين كديروز تسون سان كديروز بيلغل داقير يوحداق اوغش بورغان تودو حل دوال تاوز دوغر ودول داغ يوح بعلكش داول بو اوتسيوغان استرغان كواشتر بوصل دين اورخلو قيقن بنا نقاب ناخن يقع مليلي عاريال يغر لع اسلاموفوبيا جوسقيت دوتسوتسونغ حلخو ريسبوبليكا ديغر دير شكولا نقاب مليليال يورسيشوان نقاب شياكيز بوغش شوردوش دولير مانغل بطري قولو چوا داغستانيا ترياكت خلچولتيا تلتشاري دوخر ليلورسا خلشيا نقاب يحكين هينسلي داغستانيا اشتقار چوا چرگزي چوا قلب سيديري چوا تون سانخز دور حجاب شغريا غيز بوغش تسغچون ديشرن حكمتشكا إيش كيري بيلغونش تيعيو فيديو دايازيرن تسايزر اخ ازر سوام غوت تيوع نقيلو طولن واغر خوچون عزيزة و ارسين اكستريميستي سيموليك شغيتر غلاتس ادمنستراتيون ارتيكلز بيحكيوينيز خامبنا اوودن انفو اجنتلو تلمن ورسيس كونتاكت يرشي اغونياتو زوردني يقن خلا ورسي شوع ترور خويو ال دقيقنش نوچي إيش كيري ريسبوبليكان سيموليك كويد فيديو قيلع عزيزة وزدع يدير شين سخر فيديو دا ديخكينوم خلر غيازدو ايف طول غيرسو بيحكتي ايات شي اغون تير فيديو دا يقرسو قيل ستنسقشون نزمن نسغي بالين باتس سون لاتغن بمكش بو سواج غالة ويسايتن قواشتن قيلو ميتيك يشواغر خوچون امولاتو حسينن بيحكتي جابير إيش كيري باردن مصرايو تيمورن إلي باندولش اكستريميستي ماتريال شيا جورنال ورسيچوا يحكين كومبوزيسي زوربني يقرن لخر تعزر ديرتسون ازر سوام غود ورسيچوان يستيتين مينسترلين اكستريميستي ماتريالي افيциален реестря кырычхена и ازر прибавили текст видеош аудиошю Уж зуардни яхарн административан жюпал тедожвашду. Сутя аздержду, но чучур келшха амяляц подкасти ладу йол платформшка. Ишт ютубя, фейсбукя, телеграмя. Кел подкаст архуец о хур перскандина. Вот я лайк шешкирм залядала. Шицвар эрснон казбек. Адикюэлшу машайл.